on se retrouve pour la 5e astuce du calendrier de l'Avent Studo. Comment personnaliser une checkbox? Pour ça, nous allons commencer par placer un input de type checkbox et y associer un élément label. Comme on peut le voir, le comportement de base du label est d'activer et désactiver la checkbox à chaque clic sur ce dernier. On va donc se baser sur ce comportement pour implémenter notre checkbox personnalisée. Maintenant, on va faire un petit peu de CSS et on va commencer par masquer tout simplement la checkbox. Ensuite, on va venir modifier le pseudo-élément before du label en lui donnant un contenu vide, puis des dimensions, ainsi qu'une petite marge à droite pour séparer la case et le texte. On va donner une bordure pour former la case et on va régler l'alignement vertical et changer le type de curseur. Pour terminer, le plus important, on va vouloir modifier notre pseudo-élément quand la case est cochée. Tout va se passer avec le sélecteur CSS. On va cibler l'élément checkbox uniquement quand il est coché, puis on va cibler le label qui se trouve directement derrière cet input. On va venir donc modifier ce pseudo-élément et pour l'exemple, on va simplement venir changer le contenu pour y placer une icône fonte somme. Mais vous pouvez aussi jouer sur la couleur de fond, les bordures, la taille, etc., etc. Comme on peut le voir sur le rendu, la checkbox n'est plus affichée mais notre pseudo-élément before simule une petite case et on peut aussi bien cliquer sur le before que sur le texte du label. À demain pour une nouvelle astuce.